A raíz del vídeo anterior, muchos de vosotros me habéis estado preguntando por qué elegí la Honda Rebel. Pues bien, la principal característica es que la mezcla entre Naked y Custom, esa estética me tiene enamorado, por la gran cantidad de accesorios que acepta la moto para hacerla más personal y lo sencillo que son de instalarlos. Por su relación de potencia y consumo, ya que es una moto que consume muy poco y que con sus 47 caballos alcanza las velocidades que necesito. Por el mantenimiento, ya sabes lo que dicen de las motos japonesas, son fiables, sencillas y baratas a la hora de arreglar. Y por último, y no menos importante, el precio tan competitivo que tiene, que unido a las anteriores características para mí la hace una moto perfecta.